Witajcie moi roztomili. 2 dni temu wpuścił do netu taki filmik o spisie powszechnym, po jakiemu tak czy siak, i muszę mu padać, cieszę się, bo przez krótki czas dużo ludzi to obejrzało. Ileś tam mi napisało na priwa, co o tym myślą. Paru napisało na YouTubie, i to jest tak richtig najważniejsze, bo jak na YouTubie ktoś wpisze jako jakiś tam wpis, to YouTube to lepiej pozycjonuje. Jak na YouTubie jeszcze ktoś do coś takiego, to też to lepiej wygląda. Ale i tak się cieszę, że mogę się podzielić moimi przemyśleniami na temat, po jakiemu mamy się zajmować spisem powszechnym. No były takie ludzie, co mi gadali, no wiesz, no ale ty jaki tam autorytet, są inni, co mają większy autorytet i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Powiem tak, nie każdy, co ma tytuł profesora czy doktora, to jest mądry. Tak samo nie każdy, co skończył podstawówkę, jest głupi. Było czasem gans na łopach. Ja całe życie czytam. Jako bajtel czytam ich bardzo dużo. Potem, jako już ojciec dzieciom tyżek czytał. No i zbierał jak te książki, mogę się pochwalić, że z literatury polskiej, no to mam tak ze 2 metry, jakby to tak, na półce, tak 1,5 metra science fiction, mam wszystkie wydania Lema, jakie były książki Toninowy, Mumie, ja to wszystko przeczytał. Ja nie kupuję książki po to, żeby ją trzymać na fachu, nie. Po to kupuję książkę, żeby ją przeczytać, ciekawą. Mam takich książek, o, tu bym chciał powiedzieć i polecić tym, co czytają science fiction, co przeczytali już tam coś Lema. To był taki autor Janusz A. Zajdel. Napisał taką książkę Paradyzja i taką książkę jak ta, która się mianuje Limes Inferior. To tak dobro na dzisiejsze czasy. Książka, co by się dowiedzieć, czemu się tam niektórzy wadzą, że tam jakieś fundusze odbudowy, że tam to, że nas za bardzo inwigilują, to tak jak Orwella, książki, które go dają o Brick Brotherze, też jak przeczytał. Czytuję głównie książki o Śląsku. No, ta książka, że nawet fest promował, ostatnio przeczytał, ta takiej powieści. Przaja też takim książką, które są napisane po śląsku, tym najbardziej przaja. Bo to jest dowód na to, że śląski to nie jest, nie różni się niczym od literackiego polskiego, bo to jest literacki śląski. Także powiem, roztomajte, no, nawet takie do śmiechu jak Kama Sutra, no do śmiechu to nie poważne, nie do śmiechu, to jest też przyjemności, te się liczą, nie? Wiersze, nawet tłumaczenia, z którymi się nie bardzo tak umia zgodzić, ale żeby wiedzieć, o czym inni piszą, gadają, no to ktoś przeczytał w tłumaczeniu po śląsku, no, polecam też taką książkę do Moniki Wary, Afy. To też jest taka dosyć ciężka książka. Niemcom i psom wstęp wzbroniony. Napisał to taki chłop, który teraz mieszkał w Niemcach, ale urodził się i na początku swojego życia mieszkał na Francicie. Jest to tu kościół z Francity. No także wiecie, a tu też muszę powiedzieć Bojkim. Karl Hauptmann, Księga Ducha Gór,
a tak richtig to się to nazywało Ribecal. Te bojki są festgryfne. Festgryfne i odnoszą się do naszej kultury, do naszych jakby to powiedzieć, korzeni. Ja tymi bojkami był futrowany, jak jeszcze nie poradził czytać. No, także muszę powiedzieć, co prawda one są ciężkie te bojki, no ale to jak dobre bojki to zawsze są ciężkie. To one są dobre i do stazików i do bajtli, także one wyobraźnia robią ten. I zachęcą wszystkich Ślązoków, co wyczytali. Co wyczytali w tych językach, których poradzą czytać. A uczyli się też śląskiego języka czytać, bo to ja wiem, to nie jest tak lekko. Na przykład Godosz, po śląsku w domach Godosz, ale czytać się ciężko. Ja się zdawam z tego sprawa, bo mi się też czytało na początku ciężko. Pisać nie poradza po śląsku, bo mam taki ułomność, co się nazywa dysleksja, dlatego się już nie da wyplenić i na starość się już nie naucza pisać dobrze po śląsku. Po polskiemu też się tam jako tako, bo ta matura zrobił. No i chciałbym wam polecić to. Polecić też takie książki, jak poważna książka, którą mam tukać, ale ciężko mi było znaleźć, no bo wiecie, jak się masz parę tysięcy tytułów, to ciężko wszystko trafić, to jest, jak to dosyć dawno temu czytał, ale polecam Michała Smolorza, Śląsk wymyślony, czy książki o tytule Po co Ślązokom naród, czy tam jeszcze insze doktoraty socjologiczne o Śląsku i o Ślązokach. Bo to jest ciekawa wiedza, trzeba się skonfrontować własną wiedzę z wiedzą naukowców na ten temat, bo nie zawsze się muszę z nimi identyfikować. No ale niektórzy powiedzą, czy mówią po śląsku godą. Ja potrafię mówić po polsku. Powiem, że miałem w swoim życiu taki fal, gdzie Ruch Autonomii Śląska ufundował taką statuetkę Górnośląski Tacyt, pani Scheinert, która napisała Kamienny Ogród. Miałem przyjemność panią poznać i być jej szoferem. No i ona mi mówi w ten sposób: panie Swaczyn, ale pan to chyba nie jest Ślązak, bo pan mówi bardzo poprawnie w języku polskim. Nie słychać tam żadnych takich słów śląskich, które ja tam już słyszę u wszystkich, a u pana nie słyszę. Ja powiem, cieszy mnie to, że tak jestem dobrze oceniony, że tak dobrze opanowałem język obcy, jakim jest dla mnie polski. No i ona mówi, a czemu to tak pan? No ja mówię, no wie pani, no język przyjaciół można poznać tylko w takim drobnym zarysie i się człowiek dogada. Ale jak ma się wroga, a niestety Polacy cały czas nas traktują jak wrogów, bardziej niż my ich, no to trzeba ten język ich poznać w stopniu doskonałym. No a teraz zaś pedagogów dali. Ja pedagogów z kuli tego, co ostatnio doszły mnie fale, że, ale ja to godam jako ja, nie jako Ślązoki razem, bo wiecie, jak ja godam jako Ślązoki razem, to mam szakiem obleczony, wpinka Ślązoki, albo mam tres z napisem Ślązoki razem. Wtedy godam jako Vorsitzender Ślązoków razem. Teraz godam jako ja, żeby mi tam żaden czegoś nie powiedział, że ja coś robię nie tak. No ale usłyszałem ponoć, że przy tym spisie to Ślązoki razem się reklamują w odróżnieniu od sztamy, że na banerach, że na billboardach nic nie widać większego i na Ślązoki razem. Tam nie ma symbolu partii Ślązoki razem. Tam jest idea Ślązoki razem, nasz śląski wybór. Owszem, na ulotkach, które są finansowane między innymi przez Ślązoków razem, ale i też inne podmioty, które włożą w skład sztamy, to tam są loga tych innych ferajnów i Ślązoków razem. Także pamiętajcie się, my się nie wywyższamy nad nikim. My cały czas
prosimy, wołamy, nie? Wołamy, tak jak tutaj na tym, jakbyście wejrzeli na tym ekranie, jest tylko echo, na wołanie moje odpowiada. To zaraz jak praktycznie zostały założone Ślązoki Razem, prosił ich wszystkich, żeby razem z nami zajęli się polityką. No niestety, a może stety, niektórzy powiedzieli, że nie, bo my są lepsi. Wcale nie są lepsi. Muszę powiedzieć, że są gorsi, bo mają gorsze wyniki. Mniej ludzi im ufo, no może więcej im pieniędzy dawają. Ale jak widać, to co my poradzimy zrobić za pora tysięcy, to oni ani za 100 nie poradzą. No i to by było na tyle. Do już zaś, co by wam się darzyło, tak się mi darzy. I posłuchajcie się też takie pieśniczki Ślązoki Razem. I tam pisze, ja się z nikim nie wadza, ja nikomu nie zawiszcza, ja wszystko mam i wszystkim życzę, co by się im darzyło tak jak mnie. Te słowa, te pieśniczki są bliskie mojemu sercu i nie dam się tego wyrwać. Aha, jeszcze jedna sprawa. Ludzie, gadajcie jak najczęściej po śląsku. Róbcie wszystko, co byście jak najbardziej gadali po śląsku. Doma, na placu, w sklepach, jak się są na Śląsku, gadajcie po śląsku. A jak wam ktoś powie, panie, ja po niemiecku nie poradza, to mu gadajcie, to nie po niemiecku, to po śląsku. Bo tak byście gadali w Niemcach po śląsku, to też byście nie umieli nic kupić. Powiem wam takie przykłady. Hauskäse w Niemcach nie idzie kupić. Oberryby w Niemcach nie idzie kupić. Bo tam to się inaczej nazywa. Oberryba zum Beispiel to jest korabli, a Hauskäse to jest Handkäse. Także nie wszystko, co po śląsku brzmi jak po niemiecku, to jest po niemiecku. Nie? Bo Hasok to nie jest po niemiecku. Nie? Nie? Hasok to jest po śląsku. Także teraz już mam dom pokój. Jak będziecie to oglądać, jak mu się to podoba, dawajcie łapka w górę i dawajcie uwagi, nawet krytyczne, nawet takie, że ja mu za wielki brzuch, komuś coś to zawodzą. Dawajcie nawet sztichy do bitwy, bo niektórzy bez sztichu do bitwy nie poradzą żyć. A ja będę rad, jak ten filmik będzie fungował jeszcze lepiej, jak ten sprzed 2 dni. No to z pomocą. Wyłączam.